Muhtaram muazzaz hadirin, añár juani báiyain, bosór uggúa zeno guzarai féille, yó uggúa keéngorí eri giyói de añáráttu. Giyói de uggúa zodi añára eada goittó sailé eada gorí no fariyum, walakin uán buzi loiyé añára, añárar umor zargói de, bosór hoó de uggúa átta abo, aiyar hoó de zabogói, dekór onora, añárar umor, ze umor asé, ettún fúrai fúrai aiyér de. Te Allah subhanahu wa taalaye bosór giyói de uggúar babote sual goríbo. Din ókkol zargói de inor babote sual goríbo Allah subhanahu wa taalaye. Añára dinoré horé horca gorír, bosór ókkol keéngorí zargói de añáráttu. Etolla Nobi aláihis salatu wassalame formar, kiyamotor din honikka kodomoré barai no faribo, hatta zetún fan Allah subhanahu wa taala dorbaror mazé, Allah subhanahu wa taala sairgán sualor juab di no za. Ettún aiccé de ki, عن عمره فيما أفناه. Umororé horé horca goijjó. Ó Allar banda, toré zeno Allaye di diyen hoilé toré eto bosór umor dilam, umor in horé horca goijjó. Te añáráttu kissú juab asé né? Illa ze Allah subhanahu wa taalar etaator mazé, Allah subhanahu wa taalar barhamor mazé zodi guzarai dile uggúattu juab nilti beci asan gorí nilibo. Te yar baade Nobi aláihis salatu wassalame formar de, وعن شبابه فيما أبلاه. Juani dilam, juaniré horé horca goijjó. Te umor 60 bosór, 40 bosór, 50 bosór Allah subhanahu wa taalaye diyé. Te zodi Allar dorbaror mazé Allah subhanahu wa taalaye zodi hoilé, ó Allar banda, ó Muhammad, ó Abdullah, ó Abdur Rahman, tui añár muúntu aijja háziri di za. Bosóroré horé horca goijjós, din ókkol horé horca goijjós. Toi ette ki juab nilibó de? وعن شبابه فيما أبلاه. Juaniré horé horca goijjí añára? Juaniré horé fela di? Ela añára juaniré ekka sailé beci ferecani lage. Juani ókkol horé fela di, horca gorí felir. Te zodi sual goille, sualor zodi juab no táile, zodi misá hotá zeno no háribo, وشاهد ومشهود, kiyamotor din sakki. Kiyamotor din zodi misá hotá hoilé mottor mohór mari di felibo. Sakki hone dibo de? Ibar zubane. Zubanottú mohór mari dile mottor ibar same, ibar áte, ibar thénge sakki di felibo. Tó kiyamotor din Allah subhanahu wa taalaye sual goilló, ó Allar banda, toré eto bosór umor diyé, ekkán gorí añára fissá firi sai. Giyói din giyói, ar hono tani anile zeno hono faida nai. Aníyo no faribo, giyói de uggúa halas, kitab bon ói giyói. Umar bin Khattabe den formaiyé, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا." Tuáñra hoó de nofsor hísab goró, kiyamotor din Allar hísabor muúntu no tiyáti. Te zodi nofsor zodi hísab goré de óile golotittú wafe zai fare. Onora só, bosór giyói de uggúa mazé fura zabar agottú tuccár ókkole, doñr doñr duan asé de tará tuccár ókkole, tará ki goijjé? Hubara ókkol ana forok, doñr doñr manúic ana forok, aniyari tará cúndor gorí uggúa mazé hísab gorí lo. Bosór giyói de uggúa mazé hondilla faida óiye? Faida no de óile, zodi ummal bodola foredde óile ummal bodoli fele, zodi zaga bodola foredde óile zaga bodoli fele, zeto dilla kucíc asé, tará kucíc goré. Kiyólla buli hodin duniyar sátolla buli. Duniyar sátolla buli kucíc gorí ar honó bote aiyédde bosór aró tiañ bicí golibálla buli, mal doulot bicí golibálla buli. Toi tará hísab dóro gorí gorí ari zennán gorá fore yián goré. Kiyólla buli, aiyédde bosór uggúa mazé, bosór zenná goille uggúa mazé hósara no óballa buli, luksani no óballa buli. Te añáráre Allah subhanahu wa taala umor diyé, umor uggúa diyé de, añára duniya yíanottú tijarat gorí zabálla, duniya yíanottú hamaiyari zabálla. Te zodi ze umororé borbad diyé, ze cababore juaniré borbad diyé, borbad di baade zodi Allar dorbar mazé giyé de óile, zodi ete zodi kissú bála ham gorí ari ahérator saman loi zai no fare de óile, etar babote fúno. فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Allar dorbar mazé giyé, Zai baade tattú zodi mizan zodi bála ham loiyaré bór giyói, guná ókkol kissú hom goijjé, mizanor mazé zetót amol ókkol diyé, saádde tar bála hame mizan, zennán mizan asé, duniyar mizanor dilla no. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. والوزن يومئذ الحق. Kiyamotor din ze mizan boá gorabo, mizan yíanottú zuban tábo. Añára besa kina goríte mizanore kúliyaré kissú gaccáci gorí di fari, musuri diyaré 2 kilóttu 3 kiló bana feler. Walakin kiyamotor din ze mizan boá gorabo, mizanottú zuban tábo. Honíkkare Allattú zulum goríballa buli honó wajib no. وما ربك بظلام للعبيد. Allah subhanahu wa taala honíkkare zulum no goríbo. Zar zar amol loi Allah subhanahu wa taala umor diyé de, umor yián loi duniyar mazé tijarot goríballa. Tijarot goríballa Allah subhanahu wa taala loi. Toi goríyaré, zodi tijarot bála óiyaré, bála ham goríyaré, Allah subhanahu wa taalar etaat goríyaré, Nobi aláihis salatu wassalamor sunnare faliyaré giyé de óile, Allah subhanahu wa taala zeén hoór, kiyamotor din mizan bór ói zaibo goi íba. Toi íba hoóre, íballa buli kamiyabi. Zodi, nauzubillah, zar mizan bór ói giyé goi gunáye. وأما من خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Zodi etar mizan zodi gunáye bór ói giyé goi, suwab kissú gorí no fare, etar thíkana, nauzubillah, jahannamor mazé. Ó muhtaram muazzaz hadirin, zeéñtte malakul mout aái zaibo goi, éeñtte íbar amol namol dahá zaibo, éeñtte guzurileyó Allah subhanahu wa taala íbare thaim no dibo. Íbaye dekíbo, malakul moutor fáñti fáñti firista ókkol, bála bocarot dibo de firista ókkol, ó ze naformani goijjé, jahannamor bocarot loi firista aái zaibo. Toi ze zendilla goijjé endilla muúntu dekíbo, yá zodi guzurileyó honó faida no óibo. Etolla muhtaram muazzaz hadirin, añár juwani báiyain, ar añár maa bonain ókkol bekkúnore hoó sádde, añára ekkána gorí bosór goille de uggwá mare hísab gorí ari, añára giyói de uggwá mare zodi añára kissú naformani gorí ari, kissú behazor mare félai di dóile, noya bosór zenna cúru óiye uggwá mare toba istigfar gorí ari, añára cúndor gorí e umor ókkol horé fera didde sai.